Бур ӵукнаен, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато элькунысь валтӥсь иворъёсын. Та толэзьысен огъя кунын 6,5 процентлы будозы пенсиос. Йылэтэмын соос пӧртэм категориосы пырись муртъёслы. Алыдзылы луыса пенсие потэмъёслы, ӧлексоослы но сюдӥсь вордӥсьсэс ыштэмъёслы. Озьы арлыдзы луыса пенсие потэмъёслэн басьтоно коньдонзы 668 манетлы йылоз, но шоро-куспо пенсилэн быдӟалаез 11 сюрслэсь ятыр луоз. Ӧлексоосын басьтоно уксё 7314 манетозь ӝутэмын луоз. Нош сюдӥсь вордӥсьёссэс ыштэмъёс 7335 манет басьтозы. Удмуртиын улӥсьёс пӧлысь 27 процентэз гинэ быдэсак тазаесь. Сыӵе берло ортчем диспансеризацилэн лыдпусъёсыз. Туэ тазалыкез эскерон азьланьтӥськоз, огъя со пыр 300 сюрс пала шоро-куспо арлыдъем адямиос потыны кулэ. Диспансеризацилэн валтӥсь ужпумез — висёнъёсты алон, соосты вазен ик шараян но эмъян. Берло сизьым толэзь ӵоже 1300-лэсь ятыр адями тазалыксэ эскериз. 57 процентэзлэн висёнъёссы шедьтэмын. Со сюлэм висёнъёс, сакыр диабет, пыктосъёс, гипертония. Со сяна, 41 процентэзлэн шарае потӥзы висёнъёсы вуттӥсь мугъёссы. Со тамак кыскон, ӧжыт вырон-ветлон, кӧё-вӧё сиськон, курытсэ юон. Нырысетӥ диспансеризациез 21 арескын ортчоно, собере куинь арлы одӥг пол. Ӵуказе нуналлы оскон сётон. Таӵе кылъёсын дунъяны луэ доноръёслэсь ужзэс. Дэбес ёрос больницаысь кык эмчиос, соос Россиысь дано доноръёс, улонзы ӵоже быдэн 50 литр вир сётӥзы. Светлана Селезнёвалы но Нина Главатскихлы валэктоно ӧвӧл, малы со кулэ. Соос ӵемысь асьсэос но нылкышноослэсь улонзэс утён понна доноръёсын сётэм вирез уже куто. Светлана Селезнёва нырысьсэ вирзэ сётӥз училищеын дышетскыкуз. Табере 35 ар ӵоже ини гинеколог луыса ужа. Кышномурт пусъе: нылпи возьмась кышномуртъёсын югдур пӧртэм пумо луыны быгатэ. Уд тоды, ку, кыӵе нуналэ вир кулэ луоз. Озьы ке но, юрттыны котьку дась луоно. Раньше, как бы сказать, таких строгих правил по переливанию крови не было. Приходилось: и работаем, и оперируем, и тут же сдаём кровь, свежую кровь переливаем, тёплую. В акушерстве часто кровь единственное было вот возможность спасти женщину при массивных кровотечениях, акушерских кровотечениях, при гинекологических кровотечениях, когда, значит, большая кровопотеря, это обязательно мы переливали в ранешние годы. Кулэяськисьёслы мурт вирен юртто али но. Но сое табере Ижкарысь вир сётон станцияысь вайо. Дэбес ёрос эмъяськонниын вирен кузёяське Ирина Медведева. Татын ваньзэ чакласа возёно: температуразэ но, вирез уже кутыны тупатэм дырзэ но. Тани та холодильникын милям кылле донорской вирмы но плазмаосмы. Тани со виръёс. Тани цоликлон кудыныз учкиськом, группасья тупало-а, уг-а виръёсмы. Татын холодильникын вань специальной вир понна градусник. Плазмалы тоже ас понназ градусник морозильникын кудыз улэ. Плазмаосмы всякой разнойез вань. Та дырлы быдэс ёрос больницаын мурт вирлы кулэяськисьёссы ӧвӧл, но секыт висёнъёссы вань бере, сак улоно. Ӵемгес вирлы кулэясько кык ёзэтъёс: хирургия но нылпи ваён юрт. Ӵем уг кутӥськы но, сыӵе учыръёс луыло. Операция лэсьто ке, кесарево сечение лэсьто ке, соку кулэ луылэ. Куке давлениез усе, соку со вирез лэзё ни кышноослы. Но если у нас даже и не бывает, то мы быстро выезжаем, пока всё это делаем, вызываем санавиацию, они приезжают к нам на массивную кровопотерю с Ижевска, с бригадой и сразу с препаратами эритромассы и препаратами крови. Нина Главатских ачиз Россиысь дано донор луэ. Нырысьсэ вирзэ 16 аресаз сётӥз. Совето Союз вакытэ вир сётӥсьёслэсь арлыдзэс рос-прос уг эскеро вылэм лэся. Нош быдэс улонэз куспын муртъёслы сётэм вирез ог 50 литр пала люкаськиз. Туннэ кышномурт мукет дано доноръёс сямен ик арлы быдэ 11 138 манет басьтэ. Со тау карон луэ. Уго лыдъяны но шуг, кӧня муртлэсь улонзэ соос утизы. Кӧняезлы ӵуказе нуналлы оскон сёто туннэ. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 100-лы йылӥзы бюджет интыос Удмурт кун университетын. Ортчем арын та вузэ 1608 дышетскись кутэмын ке вал, туэ ини 1702 егитъёс дышетскыны быгатозы. Но вераны кулэ, психология ӧнеръя дунтэк одӥг инты но висъямын ӧвӧл. Татын дун тырыса гинэ тодон-валан люканы луоз. Нош валэктон одӥг: та ӧнер клиническая психология ӧнерен ог выллем луэ. Нош со специальностья бюджет интыос ӧз кулэсме. Трослы, 30 интылы, йылэтэмын бюджет интыос техносферная безопасность ӧнеръя тодон-валан басьтӥсьёс понна. Соин ӵош УдГУысь приёмной комиссиысь ӧнерчиослэн верамзыя, туэ вузэ пырыны капчигес луоз. Капчиятонъёс кельтэмын сирота пиналъёслы но ӧлексоослы. Соослы 10 процентэз интыос кельтэмын луозы. Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев удмурт кылэз дышетон ужпумъёсъя кенешон ортчытӥз. Отчы пыриськизы Кун Кенешысь ялан ужась ӧръёслэн кивалтӥсьёссы Наталья Сударикова но Энвиль Касимов, элькунысь дышетонъя но наукая министр Андрей Кузнецов, йӧскалык политикая министрлэсь ужзэ быдэсъясь Лариса Буранова, дышетонъя но наукая министрлэн нырысетӥ воштӥсез Зоя Суворова, йӧскалык дышетонъя научно-исследовательской институтлэн директорез Надежда Ураськина, Удмурт Кенеш огазеяськонлэн вице-президентэз Валерий Хохряков. Пумиськонын тужгес но бадӟым саклык висъязы Удмурт Кенешлэсь ӵектонъёссэ эскеронлы. Та огазеяськон пичи классъёсын удмурт кылэз одно ик дышетон сярысь законэ ватсан пыртыны куриз. Кенеше пыриськемъёс та дэмланэз кӧня ке тупатыса юнматыны ӵектӥзы. Удмурт кылэз одно ик дышетонэ люкетэн-люкетэн выжоно, шуизы. Ужпумез эскерон Удмурт Кенеш огазеяськонын азьланьтоз на. Энвиль Касимов ӧриезлэн кун кылъёс сярысь законэ воштонъёс бордын ужамез сярысь ивортӥз. Соосъя кык кылэз тодӥсь кун но муниципал служащойёслы уксёен ватсэт тырыны, озьы ик ӟуч но удмурт кылъёсын мерлыко реклама лэсьтыны ӵектэмын. Та кадь ӵектосэз дасяны Кун Кенешлэн нимысьтыз ужась группаез кылдытыны чакламын. Туннэ Глазкарысь Эшъяськон юртын суредасьлэн Николай Петровлэн «Красоты родного края» адӟытонэз усьтӥське. Выставка удмурт лулчеберетлы сӥзем нуналъёс улсын радъяське. Соос Глазкарын толон усьтӥськизы. Толэзь пала Глазкарын удмуртлыкен герӟаськем ужрадъёс мынозы. Карын улӥсь калык сяна, отчы ӧтем куноос но пыриськозы. Удмурт шаерлэн узырлыкезлы сӥзем улосвыл конференциын палэнысь каръёсысь этнографъёс, музейын ужасьёс, шаерчиос, лулчеберет но дышетон удысысь ӧнерчиос лыктозы. Со сяна, кылбур лыдӟись нылпиос куспын элькун конкурс ортчоз. Быгатонлыкъёссэс возьматозы Глаз, Юкаменск, Яр ёросъёсысь пиналъёс. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӝытазе 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.